Halo semua, balik mana Mbak Dewi? Di malam petaka. Malam petaka. Malam petaka. Tetap sama Bang Wawan. Ini ada teman satu lagi nih. Iya. So, Niko. Cek kenalan dulu. Kenalan dulu Ya, kok. perkenalkan nama saya Niko Tak UU. Tak kayak Mas Joko tak Loh, saya nggak mengenal no. Loh, wis ngono lho. So, ngeblank ya. Iya. Ulangi sih. Ulangi sih. Gak usah bang, lanjut bang. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi. Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana? Ambek awak dhewe. Malam-malam petaka. Iya. Malam Jumat ya, Bang. Sama saya Ajis. Dan saya Wawan. Ini satu lagi iki. Siapa iki? Ini satunya siapa? Niko Tak UU. Tak Tahu. Iya, Bos, sehat kabeh iki. Alhamdulillah sehat. Sehat ya? Sehat. Malam Jumat iki, Bang. Iya, malam Jumat. Iya. Betul, malam Jumat. Jadi malam Jumat itu sedikit mistis ya kan? Iya, mistis. Kalau malam Jumat biasanya dibawa dengan hal mistis. Iya. Senggol. Tadi kaki gue begini biar Iya, hidupnya. santai ngono lho, slow. Tuh lagi sakit dia kamu. Ya beginilah. Covid itu. Iya, Covid ya jangan dekat saya kok. Enggak lah. Kelamaan kerja ini kayak gini. Wih, gendeng. Ish, enak. Pemburu dolar iki. Banyak uangnya, Jis. Wih. Banyak uangnya, Jis. Sing nyele duwe apa? Aduh, nek nyele gak ono. Apa njaluk wis, njaluk gak nyele aku. Ah tambah njalu. Kurang cide Bang iku. Enggak, pas kok. Pas ta. Iya. Biasanya nek malam Jumat ngene iki pas kerja bengi, kadang kan awakmu masuk bengi kan. Ya. Ono hal sing serem apa gak? Oh, sering. Kayak apa iki? Ono iki suara aneh. Aneh ya apa suara aneh iku? Iya. Kan kerjaku lantai 4. Wih, lantai 4 ya. Lantai 4 ya. Heeh. Tuh sampai lantai berapa memang kerjamu sampai lantai berapa? Lantai 4. Oh, lantai 4. Mentok lantai 4. Ya? Mentok lantai. Gak ono rooftop ya? Oh, enggak ada. Iya. Terus apa biasanya? Yang lantai 3 itu kitchen. Biasanya aku tidur di lantai 3, tangga, lantai 4. Itu mesti lantai 4 itu ada suara-suara. Turun dek tangga. Iya. Terus di tonggo. Heeh, di tangga, lantai 4. Gak ono kasure ta kamar ngono kok turun nang ngene tangga. Gak ono. Loh, gak ono. Gak ono. Jelas bukan selimut tetangga, Jis. Lek glondong ya apa turun nang ngene tangga. Ono kardus-kardus iki. Oh, Turun nang kono. Sini suara-suara aneh. suara kayak apa? Glodak-glodakan. Tak kira apa ya? Parani. Ya. Parani. Delok ya. Lah kok tikus ambek kucing. Oh, lagi Tak kira- lapar. Iya, tak kira mistis kan. Lagi lapar. Saya kira tadi antunya lagi mau masak, Jis. Keluar. Lah kok tikus ya. Tikus yang jelas bukan tikus kantor ya. Saman Bang. Ono ngalami hal-hal mistis ya. Oh. Kalau saya hal mistik saya itu Iki malam Jumat apa sih? nggak Kliwon tahu. ta biasa ya. Biasa aja. Tak soalnya takut aku. Biasa aja. Malam Jumatnya biasa aja ya. Iya. Oke. Lah apa biasa sampean? Kalau saya itu biasanya, Jis, kalau malam Jumat itu kalau saya tidur ya,
Pas saya tidur itu kedengarannya itu cuman suara au au au. Loh, Gitu iya. wow ini. Nggak ngerti. Loh. Suaranya tuh au au au. Kalau malam Jumat kebanyakan begitu kok. Suaranya itu sampai bising di telinga Jis. Kok kayak gak asing aku ya? Au nih. Iya, nggak asing karena saya bukan orang asing Jis. Kalau ini Niko orang asing ya, kamu orang asing ya? Oh, enggak lah. Iya, suaranya tuh au. Iya. Malam Jumat lagi. Biasanya kalau malam Jumat suara au itu suara apa tuh Jis? Ya ombo sampai ya apa lo? Loh. Makanya saya tanya suaranya itu. Lo ya. Tak kok balik. Sunnah Rasul Jis ya. Oh suara itu mau. Rasul iya. Enak-enak lah. Hah? Enak-enak Loh, lah. bukan saya merasakan kok orangnya. Iya. Iya. Ini juga biasanya nih kalau dengar suara begitu juga lah. Enggak pernah. Oh, nggak pernah katanya. Loh, nggak pernah. Jatuh ini Jis. Jatuh. Apa ya jatuh? Ini jatuh headsetnya. Iku. Bahasa we gombel. Iki lho wangel ya. Iya. Ket mau ngene. Saya itu dari tadi lihat. Dari tadi begini. Saya mau jawab nanti mengacaukan. Gak apa-apa. Heeh. Tapi biasanya malam Jumat ya Bang. Iya. Kan kamu tahu cilik kan? Tahu sampean kan ya pernah kecil ya. Iya, pernah Kadang kecil. kalau pas malam Jumat maghrib itu kan Kamu merinding kali. Aku merinding aku. Iya. Belum kelek ya iku. Oke. Pulang. cek dah. Belum kelek iku. Iku kan kadang ono wong ngomong, Heeh. "Ayo wis maghrib ndang mlebu." Iya karena disuruh sholat maghrib Jis. Iya koyo disuruh Kan, sholat maghrib ngerti kan? Iya disuruh sholat maghrib. Bola. Iya. Loh, terus kalau biasa maghrib itu disuruh apa? Ya kan pas cilik kan kadang ya ngerti. Iya. Wayahe maghrib, saya nang mlebu kon kok di golek wewe gombel. Iya. Kamu tahu apa itu? Sing iku. Loh, Apa gini? Pamer takon iki. itu loh. Sing biasa suka menyusui anak kecil. Suka menyusui anak kecil Jis. Iya, bener. Bener tak? Bener. Wewe gombel itu. Yo. Carane ngono pas diculik. Heeh. Diculik itu pirang-pirang dino, Bang. Iya. Padahal Senin meset itu. Itu disusui terus. Disusui terus. Yo kare, gak kelompokan lah anak disusui terus. Yo mangan. Disusui terus. Aku yang mau Jis kalau disusui terus. Iya. Disusui terus. Tapi wewe gombel itu memang wajahnya cantik ya Jis. Gak tahu ketemu sih aku. Kalau kamu aku ketemu tak? Enggak tahu ketemu. Loh kok kamu ngerti wewe gombel yang nyusui itu? Katanya. Oh katanya. Ini mitos apa fakta? Yo aku sih gak percaya. Saya nggak percaya karena saya nggak pernah lihat. Nah, iku mau lho. Kalau kamu? Tapi gimana kayak ngerti ngene-ngene iki mau. Iya. Kok kamu ngerti ini? Katanya orang dulu. Jangan-jangan pacaran sama wewe gombel dia Jis. Waduh, bahaya ini. Kok ngerti? Merinding aku iki. Saya juga merinding Jis. Ya kayak yang merinding. Oh dari tadi kelek terus ya merinding. Maksudnya itu bulu ketekku Oh, berdiri. oh bulu ketek berdiri. Loh, emang ada kakinya bisa berdiri? Loh, nggak ada. Loh, terus ada apanya? Ayo, Lho wis diselamati ta dorong kok wis ngadeg. Iya.
Iki bahasa apa ya sini? Pembahasan kita itu wewe gombel. Wewe gombel kok. Wewe gombel. Tapi kamu kan tahu bahwa wewe gombel itu sering nyusoni. Berarti kamu tahu? Nggak tahu. Itu katanya orang dulu diceritain. Diceritain Jis. Wong dulu ndi sih? Dulu Wong nglawas. lawas kira-kira lawas wis ya apa? Sepuh. Sapu-sapu. Sepuh. Oh sepuh. Sepuh. Saya kira sapu kan dipakai membersihkan. Iya, tapi kadang sapu ya ikan sapu. Ikan sapu-sapu yang biasa dari akuarium itu. Terwajin itu bendino sapu-sapu terus. Iya. Iya, setiap pagi nyapu. Kamu nggak menyapu ya di rumahmu ya? Nggak pernah sih. Tadi aku waktu sampean terus bilang wewe gombel, merinding terus di Jis. Halo, apa? Nggak ngerti. Waduh. Nanti aku nggak bisa tidur ini kalau gini. Soalnya kepikiran terus. Suara apa? Au lagi ya. Iya. Loh, kayak yang saat saya ceritakan nih kok. Iya. Iya. Suara apa itu kok? Burung kakak ini. Burung gagak Jis. Burungnya gak gelem dah. Kagak. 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 Oke. Ya Allah. Itu apa itu Jason? Apa ini? Ada lampu. Sama iku liatin. Ada asap. Iya. Wangil. Disuruh closing Jis.